Ji raya giştî re, em wek Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Kantona Cizîrê bi serbilindî û rûmeteke mezin fedakariyên şehîdên xwe yên nemir bi bîr tînin û li hember wan bejna xwe ditewînin. Em tekoşîna gelê xwe bi hemû pêkhateyan bilind dinirxînin. Wan gelên ku di nava mercên herî dijwar de bi vîna xwe, bi biratiya jiyana hevpar û bi edaleta civakî ezmûneke demokratîk a pêşeng afirandin. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Kantona Cizîrê tevlîbûna xwe ya tam ji bo seferberiya giştî radigihîne û destnîşan dike ku ev seferberî erkekî netewî û exlaqî ye ji bo parastina gelê me û destkeftiyên şoreşa me di salvegera sêzdehan a damezrandina Rêveberiya Xweser Rêveberiya Xweser de em bang dikin ku ruhê berxwedanê û parastina rewa ya li ser ax û rûmetê bibe hişmendî, rêxistinbûn û berpirsyartiyeke kolektîf. Di vê çarçoveyê de em pamedbûna xwe ya xurt bi parastina Destkeftiyên Şoreşa Rojava û nozdehê Tîrmehê re dubare dikin. Ew şoreşa ku berhema berdêlên giran û tekoşîna dijwar a li dijî zilm û terorê bû. Em radighînin ku em ê her dem bibin aliyekî çalak di her pêvajoyeke çareseriyê de ji bo krîzên Sûriyeyê. Baweriya me bi diyalogê wekî Vebjarkeke stratejîk heye û em ê çareseriya siyasî ya demokratîk û nenavendî wekî misogeriya mafên hemû pêkhateyan û bingeha aramî û aşîtiyê dibînin. Her çend em bengewazî aşîtiyê bin jî em di heman demê de Radighînin ku aşîtiya rastîn bêyî parastina cewherî pêk nayê. Ger şer li ser me bibe ferz an hebûna û mafên gelê me bibe armanc em ê bi her awayî amade ne ku parastina xwe ya rewa bikin û li dijî her gefên li ser ewlehî û aramiya herêmê me di nava amadebaşiyê de ne. Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cizîrê têkez dike ku mafên destûrî yên rewa yên hemû pêkhateyan mafên resen û bingehîn bingehîn in. Ev maf ne cihê înkarê ne û nabe nabe bibin mijarên ti peyman û tawaziyên siyasî. Em daxwaz dikin ku ev maf di çarçoveya Sûriyeke demokratîk û piralî piralî de di destûrekê de werin çespandin ku wekhevî û edaleta ji bo hemû gelan misoger bibe. Li Kantona Cizîrê em careka din dibêjin ku hêza me di yekîtiya pêkhateyên me de yên em Kurd, Ereb, Suryan û Asûr Asûrî ne. Me di dirêjahiya dîrokê de bi hev re jiyan jiyan kiriye û em û em ê di pêşerojê de jî bi hev re bijîn. Xwîna şehîdên me li ser vê axê tevlî hev bûye û her kesî mil bi mil ji bo azadî û rûmeta û jiyana hevpar feda feda kirine. Em soz em soza xwe nû dikin ku em ê heta dawî li ser prensîpên Rêveberiya Xweser dilsoz bimînin. Her wiha em têkez dikin ku em wekî Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cizîrê heta ku rewşa ewlehiyê li herêmê bi cih bibe dê seferberiya giştî de berdewam bin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne, sax in ti carî namirin, berxwedan jiyana. إلى الرأي العام نستحضر في الإدارة الذاتية الديمقراطية لمقاطعة الجزيرة بكل فخر واعتزاز تضحيات شهدائنا الأبرار ونثمن نضال شعبنا بكل مكوناته الذين صنعوا معا تجربة ديمقراطية رائدة في أحلك الظروف قائمة على إرادة الشعوب وأخوة العيش المشترك والعدالة الاجتماعية. إن الإدارة الذاتية الديمقراطية لمقاطعة الجزيرة. وإذ تعلن انضمامها الكامل إلى النفير العام تؤكد إن هذا النفير يشكل واجبا وطنيا وأخلاقيا لحماية شعوبنا ومكتسبات ثورتنا وتعزيز روح المقاومة والدفاع المشروع عن الأرض والكرامة وتحويله إلى حالة وعي وتنظيم ومسؤولية جماعية بالتزامن مع الذكرى الثالثة عشر لتأسيسها. ونؤكد في هذا السياق التزامنا الراسخ بالحفاظ على مكتسبات ثورة روج آفا 19 من تموز التي كانت ثمرة تضحيات عظيمة ونضال طويل ضد الاستبداد والإرهاب. كما نعلن إننا سنبقى طرفا فاعلا ودائما في أي مسار يهدف إلى حل جميع الأزمات التي تمر بها سوريا، انطلاقا من إيماننا بالحوار كخيار استراتيجي وبالحل السياسي الديمقراطي اللامركزي الذي يضمن حقوق جميع المكونات ويحقق الاستقرار والسلام. ونحن إذ نؤكد أننا من دعاة السلام نعلن في الوقت ذاته إن السلام الحقيقي لا يتحقق دون حماية الذات، فإذا فرضت علينا الحرب أو تم استهداف وجودنا وحقوق شعوبنا فإننا نؤكد جهوزيتنا الكاملة للدفاع المشروع، وسنكون على هبة الاستعداد لمواجهة أي تهديد يطال أمن منطقتنا واستقرارها. كما تشدد الإدارة الذاتية الديمقراطية لمقاطعة الجزيرة على الحقوق الدستورية المشروعة لكافة مكونات المنطقة باعتبار حقوقها أصيلة لا تقبل الإنكار أو المساومة، ونطالب بتكريسها دستوريا ضمن سوريا ديمقراطية تعددية تضمن المساواة والعدالة لكافة أبنائها. وفي مقاطعة الجزيرة نؤكد مجددا إن قوتنا كانت وستبقى في وحدة مكوناتنا، فنحن كرد وعرب وسريان آشوريين عشنا معا عبر التاريخ وسنعيش معا مستقبلا، حيث امتزجت دماء شهدائنا على هذه الأرض وقدمت جميع التضحيات جنبا إلى جنب دفاعا عن الحرية والكرامة والعيش المشترك. ونجدد عهدنا لشعبنا بأن نبقى أوفياء لمبادئ الإدارة الذاتية، كما نؤكد بأننا في الإدارة الذاتية الديمقراطية في مقاطعة الجزيرة مستمرين في النفير العام لحين استقرار الوضع الأمني في المنطقة. المجد للشهداء، عاشت الإدارة الذاتية الديمقراطية، عاشت أخوة الشعوب. 19 من كانون الثاني 2026.